Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pasibayu mititipun tamu keni king kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. At kaniti pung kapagmasusyan, yabe tala karin kekatang panalangin ding makatuking intensyon, muna pu deng magpasalamat. Barangay San Vicente, Arlene Esguerra and family, June Faye CJ Ganya, Teresita Tolosa and family, Arsenia Sunga and family, Couple for Christ, Mexico Chapter 1, Dan and Baby Lising and family, Adriano Milagros Tayag and family, Marivic June Aberata and family, Remedios Maniago and family, San Miguel Elementary School, Drum and Lyre, Jenny Romulo and family, Rodolfo Gomez and family, Mr. and Mrs. Nestor Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Alan Paul Teodoro, Jelly and Doris Pangilinan and family, Carter Angeles Espino and family, Eva Sigal, Emilio Macaraig, Lito and Josie Guarin and family, Cloud Stop Events Team, The Samsons Studios, Maxwell Samson, Brian Samson, Bryle Samson, Peter and Malin Cuyugan and family, Alex Tiki and family, Merly Macabali and family, Alice Matris and family, June Maribel Gomez and family, Leo Vital and family, Arnold and Catherine Maniti and family, Rizalin Calma, Marilyn Gomez and family, Evelyn Gomez and family. Den pung ating personal intention, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Lani Alegria, Jordan Jerome Lising, Delia Lising, Shane Gomez, Christine Esguerra, Purificacion Herminia Manda for safe travel, Francisca Garcia, Jonathan Sigal for complete healing, Basyong Cuyugan, Jeline Joy Marie Bunzalan, Alain Rivera. Den pung magmasusi king aldo rang kebaitan, Alexandri Maniti, Calix Timothy Bagag, Romel Quizon, Mark Angelo Malyari, Princess Shika Facturan. Anti murin para ring kaladua da ri Elisa Onofre, Teodosio Loreta Tumang, Enrico Yumul, Urbano Evangelina Malonzo, Avelino Tolosa Jr., Celi Sarmiento, Gaudencio Sr. Sunga, Darwin Maximo Maria Tayag, Amira Keisha Aberata, Daphne Rain Canillo, Oscar Sr. Maniago, Ligaya Ibe, Remio Trinidad Malonzo, Simeon Angela Elita Gomez, Juanito Bucad, Rolando Gomez, Andres Teodoro, Gloria Teodoro, Mirna Teodoro, Angelito Remedios Teodoro, Teresita Cecilio Sr. Angeles, Nanay Cecilia Jr. Angeles, Primitiva Rufo Macaraig Sr., Rufo Macaraig Jr., Luis Atienza, Marcelina Alejandro Macaraig, Maxima Danilo Velas Sr., Azir Tiki, Lucita David, Rodolfo Tita Mamangun, Sabas Lolita Reynaldo Holanda, Angelo Malyari, Avelina Manalo, Homer Punsalan, Benito Marita Mamangun, Maximino Gomez. Talakad tamu pu ngeni at abe-abe tang mamuge kang Kristo, kapamilatan ning keyang pari at makiabe king pamagkanta, king pamuklat a dalit. at dalit. Kaniting misa, yabe tala naman karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Isundu tayang ipanalangin ing kekatamung bansa para king kaayusan, antimurin, para king pangaulu, pangakayap ding mangalalam tamung sugat. At ipanalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan nang Father Alvin Manalang, a magmasusi king anibersaryu ning kayang ordinasyun anting pari. Antimurin, ipanalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan di Father Ding David, ampo ni Andres De Leon, ampo ni Regan Paul Macalino, a magmasusi king aldo dang kebaitan. At ipanalangin taya naman ing metung karing kekatang bayani, i Andres Bonifacio. At ipanalangin tala ding anggang kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na ding gaganakan tamu kekaba na niting bulan ning Nobyembre. Ipanalangin tamu naman ing lubus a kapaldanan para kari Dolores Velasco at Renato Etok Lobo. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu, ban umpisan taya ing metung a bayung banua ning pamanyamba. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Mitipun tamu ban umpisan taya ing panaun ning Adbyento, ing umpisa na ning metung a bayung banua ning pamanyamba. Agatan da kayung itangad tala ring kekatamung panimanman at kaisipan kaniting korona ning Adbyento, a ume tamung bendisyunan at sindian ing mumunang kandila na. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang mititipun kami anting kekang banal a balayan, ban magmasusi karing apat nang Domingo ning panaun ning Adbyento, ipagkalub mu kekami ing grasya at pamanantabe mu. Kabang makababad kami karing mialiwang dalumdum ning bie, ing sakit, mabayat a pagsubuk, kabiguan, mialiwang problemang panlipunan, ing talamak at laganap a korupsyon king gobyernu at karing mialiwa pang institusyun. Ing kakaluluan, ing danup, ing gulu at gusut king pulitika, ing gera pilatan ding mialiwang bansa. Kaba sanang tatangalan mi ya iting korona ning Adbyento, manakit kami namang sala libutad ning dalumdum. Sala a ipagkalub na ning kekang mabie a amanu. Sala a ipagkalub ning kekang katawan at daya a tatanggapan mi king banal a pamakinabang. Sala a ipagkalub ning kekaming masabal at malasakit king metung at metung, lalung-lalu na ing malasakit mi karing kalulu. Ipaganaka da sana deting kandilang ume ming sindian, ing kekaming kayausan maging sala ning yatu a makalugmuk king karalumduman, uling atyu ne kekami ing sala nang Kristo, a tinggap mi inyang mengabinyag kami. Iting sala, ya sanang maging panibatan na ning bayu ming kapanayan, libutad ning mialiwang kabiguan. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan taya pu ngeni ing korona ning Adbyento, at sindian taya ing mumunang kandila, kabang midadalit tamung kantang pang-Adbyento. Den pung manyindi king mumuna nang kandila ning Adbyento, manibatan la pu king Barangay San Vicente. Ila pin pu di Mister Gervasio and Missus Luz Cuyugan and family. Manalangin tamu, at aduan tamu king Dios ing gisingan na katamu king bie tang alang sigla. O Dios, a kekaming panaligan, kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, dake na kami ning bie mi at king kekeng komunidad. Daptan mung mika maragul keng kamalayan king keyang pangatyu, ban ding tau aluguran de't akatabnu king masampat ming lugud king metung at metung, at king pamagkapilit ming miyatad kapayapan kaniting yatu. Kasyan na ke sana at antabayanan Jesus, ban atayid mi ya ing balang metung papunta keka, O Dios mi, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu ngeni at king mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Oyni ing aninag tungkul king Juda at Jerusalem, a binie na ning Dios kang Isaias a anak nang Amoz. Karing aldo daratang, ing bunduk a tatalakaran ning templo, ya ing pekamatas dili karing bunduk. Matas e palak karing sablang bunduk-bundukan. Dakal lang bansa ring keya lumapit, at ding karelang memalen sabian da, "Tara, mukyat tamu king bunduk ning Ginu, king templo ning Dios nang Jacob. Ban ituru na kekatamu nung nanu ing buri nang parapat kekatamu. Ban kanita, lumakad tamu king dalan a keyang pinili." Uling ing tuturunan ning Ginu, manibatan Jerusalem. Manibat king Sion, mutus ya para karing taung pinili na. Lutasan na ing e ra pamikaintindi ring mangaragul a bansa. Panden do reng espada ban maging sarul la, at ding karelang tandus bang maging lait da. E na la lumual makigera ring bansa, e na magsadya para king labanan. Inya, ikayung lahi nang Jacob, munta kayu keni at lumakad tamu king sala a babie na ning Ginu kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." At ngeni, atyu ta makatalakad kilub ning pasbul ning Jerusalem. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Iting Jerusalem, kanayun nang tangalan, kasanting na, kaayus na, king pangalarin na. Karin pupunta la ring dayi, ring dayi ning Israel. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Ban pasalamat king Ginu, antimo ing inutus na, karin ding ari ning Israel magluklukan ka, ban mukum karing karelang sasakupan. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Ipanalangin ye ing kapayapan ning Jerusalem ning Ginu. Minawa la sana retang malugud keka. Ing kapayapan manatili sana kilub ding pader mu, at masanting a kabiayan kilub da ring kekang palasyu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Alang-alang karing kamag-anak at kakaluguran ku, keka Jerusalem sabian ku, ing kapayapan manatili keka, king uli na ning templu na ning Ginung kekatamung Dios, penalangin ku ing kekang kasaplalan. Mesaya ku anyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Pakiramdaman taya pu ngeni ing kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, balu yu king miras ya na ing oras. Migising na ko ngeni, ing kaligtasan tamu mas malapit ngeni kesa kanitang magmula tamung salpantaya. Ing bengi alus linipas ne, at tutu neng malapit sunlag ing aldo. Painggulutan ta na ing pamanyapat karing sablang dapat ning karalumduman, at daptan ta na la ring sandata at lage ta na king masala ban marap king labanan. Mibie-bie ta na sanang makayagpang king karampatan anting tau king masala. E na magpalalu king katakawan at pamaglasing. E na darapat king nanumang kanawangan, ala nang kagaspangan a ugali. E na mipate-pate at mipangarirya. Bustan yung i Jesucristong Ginu ya ing maging kalasag yu. E yu na isipan ing munye dalan king pamanusig kareng marok nang pamitan ning kekong katawan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas, saupan mu ke at iligtas. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Nganang migsalitang Jesus karing keyang alagad, ing panyatang na ning Anak ning Tau, kalupa na nitang milyari king panaun nang Noe. Kanitang panaun bayu dinatang ing albug, mamangan la't miminum ding tau. Ding lalaki at babai, makiasawa la, angga na king mismung aldo linub ya i Noe king daung. At e ra balu ing malilyari, angga king dinatang ing albug, tiki na la ngan ning albug. Makanyan mu naman ing malyari, potang datang ne ing Anak ning Tau. King panaun a ita, karing adua kataung atyu king marangle, ing metung mayakwa ya, at ing kadua mitagan ya. Karing aduang babaing gigiling trigu, ing metung mayakwa ya, at ing kadua mitagan ya. Mingat kayu uli na nita, uling e yu balu nung nanung aldo ing panyatang na ning kekayung Ginu. Dapot tandanan yu ini, nung ing metung a mibale-bale, balu na nung nanung oras ning bengi karin ya datang ing mapanako, pilming e ya matudtud at e ne paburen makapanlub king keyang pibale-bale. Inya ikayu man, sukat kayung makasadyang parati, uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e ye panenayan datang. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Happy New Year pu! O, ba't e la maibug makibat deng aliwa? Mekad deng aliwa kekayu, isipan da, ninanu e amung karanu na ning kayang bayung banua. E pa man e pupus ing Nobyembre, mag-Happy New Year ne. November 30 pa mu, bayung banua na kaya. Mekad galang atin yang aliwang kalendaryo. Opu, tutu pu ita. Itamung Katoliko, atin tamung aduang kalendaryung tutukian. Ing mumunang kalendaryu, yapin ing ausan tamung civil calendar. A magumpisang January 1 at mapupupus December 31. At atin tamu namang ausan dang liturgical calendar. At ini magumpisa yang mumunang Domingo ning Adbyento o first Sunday of Advent at mayayari yang Christ the King. At nanu ya ing liturgical calendar? Nanu ing akit tamu kaniting kalendaryu? Akit tala ring pamituki-tuki da ding mialiwang panaun king bie ning Santa Iglesia, at ding mialiwang piesta a pagmasusyan tamu. At nanu ing parasan da deting mialiwang panaun, kalupa na mu ning Adbyento, ing panaun ning Pasku, Ordinary Time, Kuaresma, Easter season, at kaybat Ordinary Time, anggang Christ the King. Agkatan da katamu deting kapagmasusyan, ban luban taya ing kuwentu na ning Ginu. Bang kanita, lalu tayang akilala nung ninu i Jesus, ausan tamung Kristo at Ginu. Kapamilatan na ning pamigunam tamu king kayang bie, pamagmisyun, pamanaral, pamagsilbi karing tau, a minuli king kayang pamailasa, kamatayan, dapot e mepupus ing kayang bie king kamatayan. Uling dirinan neng bayung bie ning Dios, sinubli yang mebie, at mabibie ya angga na ngeni, e mu king ligaya banua, nune kapamilatan tamung talasalpantaya. Ini ya ing tauli nang dake ning liturgical calendar at neng kakaba, kayari na ning Pentecoste, angga king Christ the King, ing pagmasusyan tamu, ing bie at misyun tamu, anting metung a balayan ning Dios, angga na king kapupusan na ning panaun. At ing kuwentu nang Jesus, kuwentu ne naman ning bie tamu. At potang luluban taya ing kuwentu nang Jesus, kapamilatan ning pamanyamba, pamanalangin, pamakiramdam karing kayang amanu, pamamirasung tinape king misa, pamagkapilit tuki karing kayang turu at alimbawa, ating ditak-ditak a pamagbayung malilyari kekatamu. Maging kaisip taya, kapanlalawe taya, at kaugali taya i Kristo. Ing kekatamung pamakitulad kang Kristo, ya ing parasan na niting bayung banua ning pamanyamba at pamanuki kaya. At ing umpisa na ning bayung banua, ya pin ing mumunang Domingo ning Adbyento, ing Dominggung ini. At masala la ding panagkat na kekatamu ning Ginu kaniting mumunang Domingo ning Adbyento. Ngana kekatamu king Ebanghelyo, parati kayung makasadya. Parati kayung makagising. E ko matudtud. Lalung-lalu na potang maghomilya ya ing pari yu, agyang makatundu ya. Uling ngana, e yu balu ing oras ning aldo ning panyatang ning Anak ning Tau. Inya dapat, alistu kayu at alertu, ban akilala ye ing Dios a daratang king bie yu. Aganaka ku pu inyang first time kung minta New York. Bengi kanita, pemasyal da ku dening kanakung host family. At kabang magbiahe kami king syudad, ining migsilbing tour guide mi, asne ka-excited. Panuru na la deng sikat at kilalang lugal ning syudad ning New York. Samantalang aku, tukba-tukba ku. Mapunge ku mata, mipipiak no deng mata ku, uling matundu na kung matundu king pagal. Inya, aulatan na, ing bisa na kung matudtud. Inya ngana, matundu ne ining bisita tamu, yuli ta ne. E na la mu rin akakit at apapansinan deng mangasanting a lugal a kekatamung pupuntalan. O ita, imbes na isundu mu ing pamamasyal, meputut ing pamamasyal. Inuli da ku at metudtud na ku mu. Sayang ya itang pamikatagun a ikit ke sana ing New York by night. Oneng, tidturan ku ing pamamasyal. Nung matudtud tamu, e ta la akit, e ta la apansinan ding mangasanting at mangayap a bage king paligid tamu. Nung matudtud tamu, e ta la akit o apansinan ding mangayap at makapagmulalang bage a malilyari king bie tamu. Inya, ngana ning Ginu, parati kayung makasadya. Parati kayung makagising. Stay awake. Bakit? Uling daratang ya ing Ginu king oras a e tamu asahan. Kailangan tamung parating makagising. Uling daratang ya ing Ginu karing kabilian, karing sitwasyun a e tamu tinap-tinapan. Kailangan tamung makagising, makamulagat, uling daratang ya ing Ginu kapamilatan da ring taung e tamu asahan. Inya nganang San Pablo king kaduang pamamasa, balu yu nang miras na ing panaun, o ini na ing penandit. Migising na kayu ngeni, uling ing kaligtasan yu, ing panyatang ning Dios yu, malapit na. Mekad dinatang ne ing Ginu, oneng matudtud tamu. Alimbawa, dinatang ne ing Ginu, inyang meyari kang college, agyang penutang na ka mung 5-6 i ima mu. Dinatang ne ing Ginu, inyang mipasar ka keng board exam. Inya, e na ka tatamad-tamad. Magsumikap na kang manintun obra. E na ka magmaselan keng obra mu. Uling ala namang antimanung supervisor. Dumalan ka pa mung rank and file. Inya magtiaga ka. Uling pota, kareting oportunidad a dinatang keka, atyu ne ing Ginu. O kaya naman, malambat mu neng panenayan ing dawan ning bie mu, i Mister Right, oneng sinobra ka kaselan. Angga na ngeni, ala nang dinatang. Inya, matua na kang dalaga. O kaya naman, mekad dinatang ya ing Ginu at masala yang magsalita, kapamilatan da reng resulta da deng kekang laboratories, ing kekang blood test, matas ka cholesterol, matas ka triglycerides, matas ka uric acid, matas ka sugar, mialiwa na ka panandaman king kekang katawan, magpalpitate na ka, tikul-tikul na ka. Nung bisa ka pang kumabie, mag-diet na ka, mag-exercise ka pa, at e me abusuan ing katawan mu keng katakawan at keng inuman. Sesen me ing sarili mu. Mekad, kapamilatan da reting resulta, dinatang ne, magsalita ne ing Ginu. Mekad, dinatang ne ing Ginu, at masikan at malino ing kayang mensahe. Kapamilatan da reng tuki-tuking bagyu, albug, kalamidad, araranasan tamu anting metung a bansa. Masala na sigurung sasabian, kapamilatan ning pangabulgar ning talamak at malawakang korupsyon a malilyari king gubyernu, DPWH a pa ita, na sana akwa ta na ing mensahe. Mabiasa ta nang mamiling mayap, matinung lider. E ta no kukumpromisu ding kekatang botu king ditak a ayuda at king ditak a pamamola. Maging mapanuri tamu karing motibu ding kakandidatu. I-monitor ta la deng mialiwang proyektu ning gubyernu. Maging aktibu at responsable tamung memalen. Kaluguran kung kapatad, karing milyari, karing malilyari king bie tamu, daratang ya ing Ginu. At kapamilatan da ring taung akakatabnu tamu, papakilala ya i Kristo. Karing malalam tang panandaman at isipan, kikimut ya ing gamat ning Apung Ginu. Sana, alertu tamu, alistu tamu, ban akilala tamu ing panyatang na, at matula tang makibat king nanumang panagkat na, ban lalung salese ing bie tamu. Atin ku pung metung a kakaluguran, akwentu ne ining kayang karanasan a e akalingwan. Misan kanu, kabang sisimba ya, ating linapit a metung a tatang, aligaga ya, lupang maragul ya problema, at neng karakal dadalan a papeles, siguru papeles no ning anak nang masakit. At inya namang dadalan reseta. Megmakalunus ya. Melunus ne man ining kaluguran ku. Inya abagut ne ing libu nang pesos. O ita, mebawas la dening ume nang panyaling panulu, uling ya man masakit ya. Pero sinaup ya pa murin. At misan a aldo, pepa-check up ya king metung a ospital. Kabang panenayan ning kayang doktor, bigla ne mang dinatang ining kayang makwaltang kakaluguran. At mipagkwentu la. Abalu na king atin yang sakit. At inyang ume neng mako ining kaluguran nang makwalta, ginauk ya keng wallet na. At dirinan neng 10,000 pesos. Migtubu ne itang kayang libung pesos. Migtubu neng 9,000. At kaybat bigla nang ayalak. Ngana, talagang ing Apung Ginu, e me asambut, e me adaig king kayapan at ganaka. Mablas ya't mablas king gagawan mung kayapan karing aliwa. King milyari kaya, ing pangimut ning gamat ning Dios, penandaman na. Ikit neng menigobra kaya ing Apung Ginu. Uling makamulagat la ding mata na, ding mata na ning kayang kasalpantayanan. Alistu ya't alertu king pamagobra na ning Dios king bie na. Ikit neng dinatang kening pakakalulung mangailangan, inya saupan ne. Ikit neng dinatang kening kakaluguran a makwalta, inya pepasalamatan ne ing Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o itamu, kapilan taya tauling ikit, dinatang ing Apung Ginu? Apansinan taya, akilala taya, Adbientu na. Sana, kapamilatan ding masalang mata ning kekatamung kasalpantayanan, akit tamu at apansinan nung makananu yang dinatang, daratang, at ume pang datang ing Dios. Sana, ing kayang panyatang king bie tamu, yang mamie bayung kapanayan, bayung pag-asa, libutad ning dakal a kagutgutan at kabiguan king bie. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan pu, sasalpantaya ku. King Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapadawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, parati ta sanang ating kamalayan king aus nang Jesus a Ginu tamu. Parating makagising para king panyatang na king Santa Iglesia at king kasalukuyan a yatu, at king mitmung kapanaligan nga tamung sumabi, Ginu ning kapanayan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu ning kapanayan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia at ding kayang pamuntuk, ban ayagyag de ing komunidad Kristiana king matatag, mitmung tibe kapanayan a makatalakad mas masampat a yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning kapanayan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang iglesiang Kristiana, ban makibat la king panayan ning Dios, at ipasyag karing amanu at dapat ing mensahe ning lugud at kasuyuan ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning kapanayan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatu a nung nu ta mabibie, ban ding sabla, misan metung lang magobra para king pangatuknang ning gera at pamipagkamua, pamipanasakit, at keyalan hustisya, at magdulap tang kapayapan, katimawan, at katuliran. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning kapanayan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kalulu at karing daralan kasakitan, ban kapamilatan tamu i Kristo, datang yang dumalo karela at mamatula karing masakit, sumaup karing danupan, mitimawa karing mipagkaitan kalayan, at midala king mayap a balita karing sikwil ning lipunan. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning kapanayan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngang atyu ngeni keti, ban e tamu kabud matula king sarili, nune manatili tang magdulap kang Kristo at king keyang sala, kapamilatan ning pamibayu karing kekatang sarili at pamibiebie para karing makapaligid kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning kapanayan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatamung kapagnasan at kapasalamatan, at iyuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na reng ipanalangin tamu kaniting misa. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning kapanayan, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ming Jesucristo, balu mung e mi agyung italakad ing metung a bayung yatu a e ra kakayabe. Ume ka at manatili siping mi king kekeng pamaglakbe. Ipakit me kekami ing dalan at italakad kayabe mi iting bayung yatu, ban manatili keng parehung keka, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Talakad tamu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, daraun mi ya iting tinape ampon alak, samantalang susuyuan da ka ngeni. Tanggapan mu sana reting kekaming ain, at antabayanan mu kami kapamilatan ning pangaku mung bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panenayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo 14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa at kekaba ning bulan ning Nobyembre. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tamu ngening pasaup king Ibpa, bang kanita akilala taya karing penandit a daratang ya king bie tamu. Ibpa mi, atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Masaya ta ngening idake king metung at metung ing kapayapan a tinggap tamu. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa, mananu na sanang iting pamakinabang ituru na keng lugud king kayarian banua, ing keyang pangaku at kapanayan, antabayanan na ke sana king kekeng dalan keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli para karing kapabaluan, karing sablang tinagun king kekatamu pung milabasan a Parish Advent Recollection napun, dakal pung dakal a salamat. Sana nanumang apulut yu't abalu, idake yu karing kekayung katubale ampon kasiping bale. At kekatamu ngan pu, bang kanita, maging makabaldugan ya ing pamagmasusi tamu king Adbyento, dinan da ko pung metung a Advent activity, o ini pu ing kekayung assignment, kekaba na niting panaun ning Adbyento. Sana, panikwanan yung makapanahimik kilub na ning patingapun, agyang tsa 10 to 15 minutes aldo-aldo. At king pamanahimik, ibuklat ye ing pusu yu king Ginu, at subukan yung makiramdam kaya king katahimikan ning pusu yu. Bang kanita pu, apansinan tayang daratang king bie tamu. Sana kapamilatan na niti, mas maging makabaldugan ya ing kekatamung Adbyento. Neng pung daratang a December 8, aldo Lunis, alas 6 na pu ning bengi, agatan da kayung simba para king pamagmasusi king solemnidad ning Immaculada Concepcion o Immaculate Concepcion. Holiday of obligation ya pu ini. Inya atin tamu pung misa neng December 8, aldo Lunis, alas 6 na pu ning bengi. Kilub na niting misa, pasalamatan tala naman pu ding kekatamung ginanap anting Damas de Caridad ampong Caballeros de Cristo king parokya, antimurin ding ihos. So, kayari na pu nita, mikasimpli tamung pamisalu-salu bilang pamipasalamat karela. At neng pung December 11, aldo Huwebes, alas 6 na pu ning bengi, atin tamu pung Parish Pastoral Council en banc meeting. O, dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu pu ngeni at king katahimikan, ganakan tala ring kaluguran tamung meyangu na bie. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Ibpa ming mayupaya, ipanalangin mi keka, itimawa mu la ring kekaming kapatad a meyangu bie king pamanalipan ning kasalanan, mibie-bie la anting Kristiano keti king yatu, miras no man sana king ligaya ning pangasubling mebie, at mabilang la karing kekang santo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Ing alang anggang sala, sunlag sa karela. Mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ding kapatad tamung meyangu na bie, king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no ngan sana king kapayapan. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.